פארשטייט זיך אין אזעלכע זמנים, וואס מ'האט געזאגט אז ס'נישטא קיין תפילה אויסער מחצה, אין אזעלכע גרויסע זמנים, ווי דער רשב ם זאגן זיי האט אמאל אריינגעשיקט דעם גבאי אין ספרים געשעפט, געווען חודש אלול, האט ער אים געפרעגט וואס צו קויפן, האט ער אים געזאגט די סעזאן פון חודש אלול איז תהילים, די סעזאן פון חודש אלול דאס איז תהילים, היינט וואס איז תהילים? דא א מורא'דיגע לשון שער המלך זיך ספר ימים נוראים, מה זה וואס איז דאס הייסט תהילים אין ימים נוראים? וואס הייסט תהילים אין די אין חודש אלול? ער רעדט וועגן חודש אלול. ער הייבט אן אזוי, הנה ראיתי בכמה מקומות מאז ומקדם, גם אבותי סיפרו לי המנהג הזה הנכון היפה, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים תיכף אחר התפילה לומר ספר תהילים בקול בכי ונהימה, היה אחד היודע לזמר לדבר יעמוד לפני התיבה וכל המונה מחר. ואמרתי גם כן לעשות הטוב והישר הזה למנהג בעירני. הערט וואס ער זאגט. זאגט ער די עיקר חודש אלול, וואס איז פון וואס וואס איז דא די פחד פון ראש השנה? זאגט ער ווייל ס'איז דא מקטריגים וואס זיי זענען די אייבישטער זאל אפהיטן און זיי מאכן די אלע די אלעס וואס איז אריבער געלאפן די יאר איז פשוט מקטריגים וואס זיי קאמאנדעוועט ראש השנה יא די אייבישטער שומר ומציל זיין איז די עיקר וואס מען דארף חודש אלול מכריז זיין די מקטריגים זאגט ער ס'איז נישטא קיין זאך צו מכריז די מקטריגים פון ספר תהילים דערפאר הייסט עס מזמור ס'איז מזמר להכריז כל החכם שרייבט ער אזוי כי העיקר בחודש זה וואס מען דארף אין חודש אלול און להכריז ולהבריח המסטינים הנאספים על חג האסיף לאסף אותנו חס ושלום לכן אנו באים בחודש הזה שיוסיף להוסיף ומאן דיוסיף מוסיף ולא יאסף ואין לך דבר שעומד לפני המקטריגים כמו ספר תהילים הנקראים מזמורים שבהם יוכל לזמר להחזיר לאחוריכם הקוצים והסובבים את השעון יונו בקיצור דאס איז די זאך וואס מיט דעם איז שניידט מען אפ די אלע זאכן. איך געדענק דארטן רבי חיים פאלאטשי ברענגט דארטן צו אז מ'האט געוויסט אז ס'איז געווען דריי זמנים וואס איז געווען גאר מסוגל אויף זאגן תהילים שבת, ראש חודש און יום טוב, אבער מ'האט געוויסט על כולם ווען איז די גרעסטע זמן? אלול, און ראשי תיבות אשרי, אלול, שבת, ראש חודש, יום טוב, און דאס איז די טייטש וואס די גמרא זאגט כל פרשה שהיתה חביבה על דוד אויף דוד המלך פתח באשרי וסיים באשרי. אין די ערשטע צוויי קאפיטלעך זאגט די גמרא איז איין קאפיטל, ס'הייבט זיך אן אשרי איש און ענדיגט זיך אשרי כל חוסה בו. בקיצור אשרי ברענגט ער דארטן אז מ'האט געוויסט אז חודש אלול האט מען געהייסן זאגן קמ ג, פארוואס קמ ג? מזמור קמ ג ווייל דארט שטייט ואל תבוא במשפט את עבדך כי לא יצדק לפניך כל חי, ער ברענגט דארטן אויך שטייט אין מזמור התשובה, וואס איז דאס מזמור התשובה? מזמור נ א, דארטן זאגט מען אל תשליכני מלפניך ורוח קדשך אל תיקח ממני, לב טהור ברא לי אלוקים, רבינו יונה רופט עס מזמור התשובה. אין בני ברק איז געווען רבי דוד הלחמי, ער האט געהאט א בריוו פון רבי מאיר שפירא, ער איז געווען אין חוץ לארץ, האט ער געשיקט א בריוו צו די בחורים, הרב וואזנער האט דעמאלטס געלערנט דארט, האט ער געשיקט א בריוו אז אויסער די סדרי תהילים וואס זיי האבן, בעט ער זיי זאלן זאגן יעדן טאג, אויף חודש אלול, יעדן טאג זאגן מזמור קי"ט, ווייל דאס איז די מצוה מטהר זיין די נשמה. שוין, בכל אופן. מען טוט אין דעם, די וואך צו ווי וואס אימער איך מיט א שמחה, פארשטייט זיך נאר מיט א גרויסע שמחה, מען גיבט זיך א גיס אויס צום אייבערשטן, איז דא עפעס א גרעסערע זאך ווען א מענטש גיבט זיך א גיס אויס אינעם אייבערשטן?